Ирон театры артистты фыццаг фӕлтӕр. Ӕвӕдза, ахъаззаджы фӕд ныууагътой уыдон ирон сценикон аивады. Уыцы удыгас хӕзнатӕй иу уыд Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, актер, режиссер, драматург, тӕлмацгӕнӕг, театралон педагог Цӕлыккаты Маирбег. Йӕ ном Иры дзыллӕты хсӕн баззадис кадджынӕй ӕмӕ рӕсугъдӕй. Ацы аз Маирбеджы райгуырдыл сӕххӕст 110 азы. Райгуырд Цӕлыккаты Маирбег 1911 азы Ногхъӕуы. Йӕ сабийы бонты тыххӕй йӕхӕдӕг йӕ мысинӕгты уый фӕстӕ фысдзӕн, куыд ӕгъатыр разынд хъысмӕт ӕмӕ куыд баззадысты раджы ӕнӕфыдӕй бинонтӕ. Бинонты дарӕджы аст ӕмӕ ссӕдзаздзыд Хъызылбеджы куы амардтой, уӕд цыппар сывӕллоны баззадысты ӕртӕ ӕмӕ ссӕдз аздзыд сидзӕргӕс мадӕн. Маирбег уыд цоты хистӕр, хӕрзӕрыгонӕй райдыдта кусын, кӕм ӕххуырстӕй, кӕм бонгай кусгӕй, цӕмӕй мады къух фӕрогдӕр кӕна. Ахуырмӕ тынг зӕрдӕргъӕвд уыд, фӕлӕ йӕ йӕ фыдыфсымӕр нал ауагъта скъоламӕ, кусын хъӕуы, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй Маирбег кусын райдыдта Кавсинчы заводы токарӕй, стӕй литейщикӕй. Бацыд рабфакмӕ дӕр, стӕй архайдта декабристты клубы цы драмон къорд уыди, уым дӕр. Къорды разамонӕг уыд ирон профессионалон театры бындурӕвӕрджытӕй иу Тотраты Беса. Уый йӕ цӕст ӕрывӕрдта курдиатджын лӕппуйыл ӕмӕ йын загъта, цӕмӕй бафӕлвара ирон театры студимӕ экзаментӕ раттын. Уый уыд 1935 азы. Ӕмӕ кӕд Маирбег уӕд райдианы уыди ахуыры ныллӕг къӕпхӕныл, ӕгӕр-мӕгуыр, ӕнӕхсӕст ӕмӕ ӕрдӕгахуыр, ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынмӕ дӕр нӕ арӕхсти мӕгуыр, уӕддӕр цыбыр рӕстӕгмӕ тынг ӕнувыдӕй йӕхиуыл кусгӕйӕ сси Мӕскуыйы театралон студийы, уый фӕстӕ та ирон театр кӕмӕй сфидыдта, уыцы курдиатджын актертӕй иу. Мӕскуыйы ахуыргӕнгӕйӕ студийы аивадон разамонӕг Станицын Маирбегӕн бафиппайдта йӕ бирӕвӕрсыг курдиат ӕмӕ йын загъта, цӕмӕй ма ӕнӕмӕнг режиссеры дӕсныйад дӕр райса. Ирон театры сценӕйыл Цӕлыккаты Маирбег ахъазыд 150 ролӕй фылдӕр. Панталоне, Гальдонийы фӕлывды, Алеко, Пушкины Циганты, Сильвестр, Мольеры Скопены миты, Яго, Шекспиры Отеллойы ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмхуызон аив хъазыд Маирбег куыд драмон, афтӕ комедион рольты дӕр. Тынг дӕсны зӕгъынц, сфӕлдыста Маирбег Отеллойы Ягойы фӕлгонц. Хъыгагӕн, пленкӕйыл фыст не рцыд, фӕлӕ йӕ йӕ рӕстӕджы сценӕйыл чи федта, уыцы театрдзаутӕй ма бирӕтӕ ӕрымысынц абон дӕр уыцы сурӕт. Решите доложить. Вот листовки со стихами Коста. Опять Коста. Выслать немедля. Сценӕйы уӕлдай ирон адӕмы номдзыд артист йӕ фӕд арфӕйагӕй ныууагъта кинойы дӕр. Йӕ экранон сурӕттӕ «Ӕлдар», киноныв «Возвращение Костая», «Абысал», киноныв «Костры на башнях», Александр Цаликов, киноныв «Сын Иристона» ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Я тебе дам двух баранов и еще одного бычка. Мы с тобой такой пир устроим, чтоб на все ущелье. Все мы братья. Это наш долг. Все осетины должны жить одной семьей, долбить этим бараном, что мы все одна семья и богатые. Цӕлыккаты Маирбег ма уыд зындгонд режиссер дӕр. Ӕдӕппӕт сценӕйыл сӕвӕрдта ӕвдай пьесӕйы. Фыццаг режиссерон куыст уыд Туаты Дауыты пьесӕмӕ гӕсгӕ спектакль «Аргъау». Уый фӕстӕ Туаты Асӕхы «Усгуртӕ», Саламты Къолайы «Дыууӕ чындзӕхсӕвы», Мольеры Жорж Данден ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Маирбегӕн йе ппӕт спектакльтӕ дӕр аккаг бынат ӕрцахстой ирон театралон хӕзнадоны. Ахӕм чысыл равдысты номдзыд актер ӕмӕ режиссеры тыххӕй радзурын ӕнцон нӕу. Цӕттӕ кӕнӕм Цӕлыккаты Маирбеджы тыххӕй бӕстон ӕрмӕг. Абон та уын уӕ размӕ хӕссӕм, нӕ аивады ӕвӕрӕнты спектакль Туаты Дауыты сидзӕргӕсӕй цы скъуыддзаг ис, уый. Сӕйраг ролы ахъазыдис Цӕлыккаты Мӕирбег. Сылгоймаг нӕ, фӕлӕ ус бирӕгъ. Цонгӕй мын нӕхъӕн гӕбаз срӕмыгътай дӕндӕгтӕй. Дӕлдзӕх фӕуинаг чындз ма дзы хӕйрӕг вӕййы. Цинӕй хъуыды чындӕуа. Нӕ хъизӕмар нӕ взарын кӕнынц, нӕ фыдбылыз, фӕлӕ уӕддӕр ныффидар ме галтӕй дӕр ничиуал фезмӕлын кӕндзӕн йӕ бынатӕй. Ӕнӕгалӕй бӕргӕ фӕкодтон, йе нырма йын зӕгъын йӕ хъуг дӕр каласын кӕнин. Уӕд афтӕ стыхсдзӕни, афтӕ мӕхӕдӕг мӕ къӕхты бын йӕ фазыл абырдзӕни, фӕлӕ кӕм? Дунейыл ӕмбисонды базыртӕ та йын ныр базади, нӕртон базыртӕ! Ды размӕ хиппары кусы, гайлаг самал кодта. Хъугы дӕр дам ссардзынӕн. Цы бӕллӕхы дӕр хъуыды чындӕуа, цы бӕллӕхы йӕ... Нӕ фӕлӕ йын искӕй лӕджы ӕрӕмысын Фӕлӕ кӕй, кӕй асӕй, асӕй исдӕрлӕг кирвинист. О, асӕй! Ай-хай! Уӕд йӕ мады фсымӕрмӕ цы куы ныппырхтӕ ласдзӕни мӕ хъустыл ай уый, иннӕ ахӕм нӕхи мыггаджы кад хъахъхъӕнӕг. Ага, Михел йӕ зылын къухтимӕ. Ӕмӕ уый ахӕм худинаг никуы ныббардзӕни. Фӕлӕ йыл куыд ӕгъдауӕй ӕрымысыдӕуа, куыд ӕгъдауӕй? Лӕппу! Атӕрды зӕгъын дӕ гайлаг нӕ кӕртӕй! Дӕ фыдау хуыскъмард фӕуы ӕмӕ та дӕуӕн дӕр хистӕн бахъӕуӕд, йӕ уый дын. Нӕ фӕлӕ йӕ асӕрхъӕн хъусы бацӕгъдин. Дмитрийы чызг ӕнӕуый дыл у, фӕлӕ йын уыцы хъуыддаг ахӕлиу кӕныны фаг зонд разындзӕни. Бинонты хурхыл ныххӕцынмӕ хъӕбатыр вӕййы, фӕлӕ уӕдӕй ардӕм Хъазыбеджы чызджы сыккуырсын кӕнын йӕ бон нӕ баци. Ме цӕуылнӕ сыккуырсын кӕныс? Хъазыбеджы чызг, уый йӕхи куы рацаразы, йӕхи куы рарӕсугъдтӕ кӕны, дӕ фыдӕнӕн. Цы дам у, Амырхан ус мӕ разы. Ницы. Афтӕмӕй дӕуӕй тынгдӕр та йӕ бон никӕмӕн у йӕ куырсын кӕнын. Мӕ бон уый сыккуырсын кӕнын куы уаид ӕмӕ мӕ рахиз цонг дӕр куы нӕ уаид. Охгӕдӕй кӕуын ӕмӕ изнӕттӕмӕ ницы зоныс. О, куырын дӕ висыгас мыггагӕй дӕр нӕ фӕхудинаг кодтой. Адто ӕмӕ Дамасӕимӕ фӕхибар вӕййынц уӕлӕ уыгӕрдӕнты. Ӕмӕ? Ӕмӕ уыгӕрдӕнты, дам, сӕ Зориан ӕмӕ Асӕйы фыййау ӕрыййӕфта къутӕрты хибарӕй. Стӕй? Стӕй йын уый куы базона, куы, йӕ мады фсымӕрмӕ цы хъуӕт куы ныппохтӕ ласдзӕни, иннӕ ахӕм нӕхи мыггаджы хистӕр, а, Михел, уыдон дын дыууӕйӕ иумӕ дӕ фыдызнаджы сисдзысты ӕмӕ дын ӕй дӕ цурӕй адде кӕндзысты.